Nyob zoo na kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj, cov kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus na. Paj ntsoj mab tawg li no lawm na. Yuav txu 30 lawm tim peb no na. Ib txha kuj noj 30 lawm, tab sis lub sij hawm no ces yeej yog lub sij hawm noj tag tag lauj. Txu Hmoob lub tsab 30 lawm tag tag li lauj. Paj ntsoj mab tawg dlawb vog li mej pum no na. Cov paj ntsoj mab no nws lam tawg cov paj no xwb tab sis nws ib yam tshuaj zoo rau peb cov neeg mob plab kav txhaab, xws li mob plab kav txhaab ncauj plab lauj, mob tsawg cov nyuv lauj. Peb dle cov nplooj coj lug ntsuas haus cov kua, yog koj nqog taug los koj kuj nqog cov nplooj, yog ib qho ua rau koj tus mob zoo taug na, cov paj ntsoj mab no na. Ntawm no yog ib lub xab tha nis fais fab suav tawg xub na, nyob rau sab lub nroog Noom Hais no ces qhov chaw no qhov chaw tawm fais rau cov zej zog no siv. Tag nrho yog uas neeg nkaum tawm lub zog ces siv cov fais fab ntawm lub xab tha nis no nkaus xwb na. Lub xab tha nis no tseem xa fais tag nrho mus rau xab nab kham sab tod tuaj si na. Ntawm peb lub nroog Mees Mawj no, Noom Hais no, tag nrho tseem xa mus rau Npab Vaj, xa mus rau puag tom xab nab kham tuaj si, yog tawm lub xab tha nis fais fab ntawm no mus xwb. Thaum mej lug txug ncua tom ntug zog mej yuav tsum pum nyob sab xis, lub no yog ib lub xab tha nis fais fab luj kawg nyob rau qhov no. Kuv tsis yog ib tug tub hauj lwm no ces kuv mus tso tsis tau cov uas rooj cov tog los yog cov rau tawg xub dlha no rau mej saib, tab sis kuv yeej txug ze li no lawm ces kuv tso los rau mej saib xwb. Mej ho lam saib na kwv tij. Thaum i tsis muaj fais fab li no mas peb cov Hmoob Nplog mas txom nyem kawg nkaus li, taws teeb tsob av xwb. Ib li tsoj los yog yam no 1 kis lus los yog ob phaus tsoj nyaav li ntawd ces peb taws li uas ib lub hlis hab. Ces yam no ib li tsoj no ces kaav li ib lub hlis ntawd ces kuj taag lawm hab. Tus nuav yog ib tug me nyuam aub kuv tub tuag lawm na. Kuv tus me nyuam aub dlawb tuag lawm, tus no yog Moob le. Kuv tug yog nyob ces luj rau tus nuav los es kuv lam muab tso rau mej saib xwb, tsis yog kuv tug na, tus nuav na. Noog luj kawg hab. Ub, caij mus tua ceev luaj le. Yuav tsaus ntuj lawm lauj, ntawm tej vaaj tej tsev no ces tuab neeg taug taug kev yawm thaub no lauj. Yawm thaub no mas ib tug neeg xiam hlwb quav ya mab lawm, mej sim saib moog kev os. Has nis, koj ua dab tsi os? Ua cas zoo nkaus koj tseem ntxim hlub kawg ne yog? Koj ntxim ntxim hlub tau kuv has tau koj hab. Kuv cov phooj ywg Hmoob Meskas xaav pum koj no na. Tab tom mus pa, kuv tsom rau puag tom pob tw saib pob tw puas luj hab ne. Tau kuv has tau ib tug quas puj tso nphaws no saib pob tw puas luj hab os. Ua cas nkaus pob tw tsis tshua luj heev ne los? Pob tw tsis tshua luj tab sis mas ua puv kawg hab na. Ua nyaj txawv txawv qab ne. Ntawm no yog cov muv pa ua cas koj tsis muab rooj txawv li, koj ua rau hauv aav xwb na los? Ua no koj cov lub qab tuaj pum koj cov lub qab tsis xav noj kab hom. No yog cov muv pa. Cov no yog muv pa dub na, muv ntsiag qaav, tsau kua txob, tsau txuj lom ub no rau hauv zoo li no, ces muab ua ib pob ib pob. No yog kuv tus quas puj ua xwb na. Tsom quas puj ua zoo zoo mej saib os. Thaum hluas nkauj zoo nkauj kawg hab na. Thaum laug no kuj tseem ntxim hlub kawg. Kuv saib mas tseem zoo nkauj kawg rau kuv li na, cov phooj ywg tus ib txhia tus. Nyob zoo npawg Xyum na, zoo sab uas koj tau qha txug ntawm kuv tshooj YouTube es yuav ua li cas kom kuv tshooj YouTube muaj neeg caum muaj neeg saib. Koj qha muaj peb plaub qho uas tseem ceeb rau ntawm kuv tshooj YouTube, ua koj tsaug ntau ntau na. Koj ho qha kuv hab cov phooj cov ywg txhua txhua tug, yog ho leej twg ho xav qha los ho qha kuv hab. Kuv tes tsis zoo nraug ces ntshe tsis muaj neeg kam saib lauj. Kheev lam hais zoo li tus muam Ntxhais Vaj muab cov no es yog quas puj hab es yus ho hnav tej laim tab los yog tej lub tsho kom khab khab seeb na, ho muaj neeg tuaj saib yus na. Yog txiv neej ces tsis muaj neeg tuaj saib yus li. Tus me tab tom pum no yog ib tug puj Moob Faab Kis, yog puj Moob Zaub Mog na. Tus nuav mas ib tug kwv tij nplua nuj poob nyaj ntau kawg nkaus lawm, 20 tawm hev taj laj hab lub tsev hab zoo kawg nkaus rau li na. Tus no mas npawg hlub tshaaj txuj sa hab paub zoo os. Es kuv muab coj lug tso rau no rau mej saib xwb, es zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tus na.